tekstene er ekki bara YouTube. En þetta, einskilur Sigur, gaman að heyra samræður hérna við borðið á þann. Ung, kasólétt kona, talandi um hann er hvað ég að veina bara neður í kjama. Ég er alveg bara, no. Þetta var Áslaug. Þannig að mér er ógjald að benda á fólk. Það var Áslaug sem situr hana. Og það fór allt svona að, þú veist, minni kvenna og dömuleg svo. En alltaf... Við það hefur ekki hittna áður að... Og ég reyni samt að gleyma því. En alltaf... En það er þannig að hérna, kona mín, þessi elska, hún hérna, fór svolítið illa með mig um daginn. Og þess vegna er enn erfiðara fyrir mig að tala hérna um minni kvennar. Hún er að vera giftur í tæplega 12,5 ár, sem heitir Kóparbrúka hérna í Danmörku. Og hún náði mig svolítið flott með því að hérna, við erum að gera barnaherbyggið, eða við erum að gera tölvuherbyggið af barnaherbyggið. Ég er líka þrjú börn, eins og örn alla. Mín eru svo ung ennþá að þau eru ekkert fann að byrja bílum. Þeim langar alveg en þau byrja ekki. Og hérna, í þessu breytingum að þá hérna, færi ég tölvuna mína. Ég er mjög mikill tölvukall. Ég færi tölvuna inn í stofu og tengi hana svona við 40 tommu skjáinni í stofunni og hugsa bara, já, ég get bara nota þetta og svo. Svo eigum við þessa fína leysibóðstala. Og við erum að koma ræktinni við hjónin, við erum í svaka átaki og komum alltaf sveitt heim og förum í sturtu bara heima að hann miklu þægilegar. Og ekki eins feiminn. Og hún fer í sturtu undan mér og þarna situr, ja, það er síðan eitthvað, vona ég. Og ég klæði hann bara úr eins og tilbúin. Sess svo í leysibóðinu í stofu og gengt á tölvunni og hvað gerir maður og bara kýrði þessu tölvuna. Svo sé ég voru svolítið illa með aldrinu, þannig ég færi leysibóðinu alveg upp á stjáninu. Sýt hann að nærbróðana maður, klukkan 10 á morgni, er að kíkja á tölvuna. Svo kemur hún labbandi frambúinu í sturtinni og segir, já, tilbúið. Já, ég bara er á leiðinni. Svo kemur þetta, sko, kona mín, þessi gullfallega kona, hún er með þess að dökku hlið að hún er með svona eitraðan húmur og komið svona skot sem að maður er alveg bara að það og það er vatn nema hún segir, herri tja, það er að koma gestir þú veist, og útihurðin er beint að móti stofuhurðinni hann að herri, svo fyrir hann að, já, það er spæk hvernig ég komið svona framhjá, þú veist, ég hún opna hurðin nema ég lappa svona alveg í skelfug, já, það var bara hýnum. Það er það, herri, skil ég hefna mín á eitthvað. Hún vissi alveg þá að ég hef verið að tala hérna í kvöld. Þannig að ég ætla bara að segja við hana, elskan, hefndi kemur. En, nógu mig. Ég var falið það ábyrgðarverk að ræða minni hvenna hérna og ég ætla að reyna að stauta mig fram á því og byrja hér með ræðina. Það er gott að fá smá upphituna klapp núna. Kæru dömur, ágætu hommar og þið laumu hommar. Af kapinn. Minni kvenna það ekki. Óskupinum gaman að sjá okkur hérna alla svona fínar og stroknar. Eins og ævinlega og þið verða ekkert síðri á eftir þegar hákallinn á hangikétið hefur smurst um andlítið á okkur. Ásamt magal og rófustöpum. Því það er nú einu sinni þannig með fjögurinn að hún skýni gegn og leyni sér aldrei. Mér er alltaf fundist kvenfólk vera fallegt og svona oftast að vel að guði gerar. Eins og Biblía segir,
þá sendi hún allar konur niður að hinnum til þess að gleðja manninn. En auðvitað gæði það ekki gert að því þó að sumar lendu á andlitinu. En það hefur nú bara karakter, sagði amma mín heitin. Hún var nú reyndar lesbísk trukkamella. En ég læt hann nú líka milli hluta og byrði ykkur ekkert að fara lengra með það, svo því viðkvæmt í fjölskyldunni. Það er gríða gaman að sjá ykkur svona margar enn í kvöld, þó það vantuna aðeins í hópinn síðan síðast. Sumar ykkar eru fluttar upp á Ísland. Sumar ykkar kasóléttar eftir sumarrýðingar. Sumar ykkar eru í fílu og ákveða að vera ykkur að koma á þetta þorrablót, þar sem að væri ekkert annað en ógeðis matur og feitir kinnar á kvöldinu. Örn, þetta er ekki til þín. Takk fyrir, takk. Sumar ykkar sem voru ég síðast hafa látið fjarlæga tippið og er ennþá feimnar eftir síðustu sturtu fyrir kvennaklefinn ábæðalögu. Ekki orð meira um herra Val Nólum. Konur eru ekki bara fallegar, það er af ótal kosti til að bera. Því fyrirgerst þeim líklega ýmislegt sem okkur körlum verið seint liðið. Ég fellt niður hérna smá kafla sem að mér að borga fyrir að hópi kvenna hérna í salnum að ræði ekkert frekar og einhverja slíka fyrirgefningar. Það er staðreynd að við getum ekki lifað án ykkar. Án ykkar væri við sennilega allir homar. Bárður, ég er ekkert að gefa í skinn. Ekkert, ekkert. Ég samdi þetta lag um daginn fyrir 12 ára síðan. Að degi til, kom nú. Og á nærtækinu en frekar samt þröngsýnan og yfirlætislegan hátt fjallar það í hnotskur um allar þeir duldu tilfinningar. Og það baráttu sem að við kallum með stöndum í á hverjum degi gagnvart tilfinningulegum yfirburum kvennum. Inn í þetta litla lag hef ég sett inn og ég byrði verið að taka eftir því. Ég hef sett inn í þetta og ákveða tilfinningar og allan þann skilning sem að við kallmenn höfum í raunina á einhver dásalega kvenþjóð. Þetta er ábyrðafull lag. Ég var ekki beðið að taka þótt í Eurovision. En það er ég til þegar óþekkt nafn ennþá. Þetta lag heitir Það sem að fjallkonuna ber við himinbláa faxaflóans og sólrúða Esjunni. Skilningur mann á konu. Konu!